tuni ni ko hita bang phat phala phan ho emo sa wa hingsing pa pathian hat chung nong thang ba na ka hen pi e sa lan hanga so pi ula naw nu la pa pi la puti ho zo se tuni chan gya pathinin e hin pui jing wa apin no te ob hum banga enam sungo i ho bung sungo e ob hum jing je win avelin pa pathian hat chung nong chu thang ba na i pi ki win he ke ma di as ho kip mong kol khopi hin khulam helin jong 25 December Christmas da he no ni khu ahung nai to hanin Christmas message chomcha ka hin pe nom ki din he hi chen ding a chun lung lu ta in pakai minin nei ngai pi de win hi chi video hi nei nei vet pi de win ka hin tim ki din he van noya ta san cha te Christian te zo sin ai hu hing pu van noi hu hing pu ipakai Jesu Christa pin ni hu he etiwa 25 December hi Christmas itiwa ilim chi wa hi iti jun van noya ta san cha te Christian ta ki min vo zo sin ilim chi wa hi Western country ho lim nan jong za chom hin tin Christmas man dan za chom hin tin ai ho gam lang Christmas man dan za chom hin tin ho bung denomination a Christmas iman dano hi za chom chi hi Bible ibat na la hin ipakai Jesu Christa pen ni khu chu akimonai pin na thu chu akimonai a hi wangin Christmas iman diu te ho hi hen lang Good Friday hi hen lang Easter Sunday hi jong le pakai pathinin Bible a chun hitya na man diu hi chini khu hinani te diu he ti na chu om di pu na he thupi chu om di pu na he a hi wangin Christian masaho in lungil ta an ngai tu khomowa e hu hing pu ipakai Jesu Christa pin ni khu hi chini khu hin mang khomu te atiwa 25 December hi a hin go no wa hi chidung zu ya chu wa noya ta san cha te Christian ten jo sin in man su ke o he a hin thudang tampi sei pong ka te kanam mi te ho gale tul in nei wa ki panin Christmas song masang bangin a hin bang ta ai mo dei dan le hau bung ki gut dan dong zui bang tan emang thei ta pu vi na hi ningkum 2023 Christmas lai ta jing en jong lung thom ho ta ni movie gale tul in nei zi win a hin bang ta in program ng ikisim thei ta pu vi ni mang thei ta pu vi na hi kuki in pinam lam kai ho in thupi a hin pi choi pi ham te le tu kum Christmas he kum dang abanga pungpung je isa ta lo diu pakai pathian ang sunga inam pi diwa taw na ni khuzo iman de taw ve ti hi thupi na hin nei zovin hitabang chun inamang tawin amuna ama ho bung chia ne khom don khom len khom kichip gul se talowin taw na zo in inamang tawin he hi chlai ta chun GMF dai muna zo thousand mi ho a thousand lain ningkum 25 December Christmas lai ta in zong angai bangin pakai pathin lagaw thing vilna ana ki nin hichini khwa pakai pathin ama ta in Christmas message hing pi vin he yechun thudang tampi sei pung kati hichini khwa pakai pathin ama ta in Christmas message hing pi naw chu hichu ka hin sim do no mi na hi yechun lunglu tan in ngai vin avelin sei kin nge ningkum 2023 25 December Christmas ni khuti tawte hichini ta chun ai hon ga le tul inei ji win Christmas a hinabang ta ni mang thei ta pu we ai wangin GMF dai mona thousand mi ho kat aki thousand na mona chun pakai pathin lagaw thing vil na no min hichini hu chun Christmas message phabep hing pi win he hi chu habbe la do no win aman message hing pi bangin simhla na hin nei masang kating anangayu te ti chu kahin ti mas na he 25 December 2023 pakai pathina kona lagaw thing thupun 4:00 PM anangai panuti tuni ni khu hi nang hon nakidei hlan ni khu khat a hi tuni nang holung dei banga kaman sa lo na hi bo ve tuni hi nang holung dei banga phat kaman sa lo na hi ve aji chu napuna pa teu khanga pana hi chi khang luya pana nahin manu ki pa thanup gul nup chu keiman kaman sa lo na hi ve keiman tu ne hel hagaw gil kila tampi na umuvin achom lang zo akaman sa na hi ve hoi ta ningai uti ka su pite ho lagaw gil kila na hungowa ngai chat na lagaw na nei uwa keima lema na hungu hi kumdang hadang sanga na manu sanga lo pi zo ai bowi
tu ni hi chin khu hi ke man ka hlan a hi pon nang hon na ki hlan ni khu a hi bo ve tu nya hi chi ni chin ni khu ho hi nang hon na ki hlanu a hin ke man ka hlan ni khu chu ka dinga lung ki si a lungkil ta ka ya dinga lungkot na honova ke ma kom na hin bel ni khu chu ke man hi chin ni khu chu nang ho dia ka hlan pi ni khu zo a hi napu napa khanga pat nanaman dan ho hitalowa na na ho le hi chi chon dan ho nanaman na ho na hin da ha wa tu nya lungkil ta ke ma kom na hin belu hi kia dinga ka ki pa na a hi tunin gan thi san dan in ke ma nei lom povin gan tha jong na bol povin tunin nang ho ta sangai cha le nang ho dei bong chanin khat cha na povi kum dang hi chi chon dan chom choma na lop mo wa na man dan ho sanga tunya lungthing ta ke ma nei bel ji ovin chule tua pat heta banga chu lungthing ta lam chom chom hi chi dan lui ho ke ma pin ni nana lop na te ho dan chom chom ho hitalowa lungthing ta tua pat ke ma nei bel di ta ji win ka ki pa zo i pathin a sei hi hoi tan ngai te nang ho ta sa ki gut na sangin lagao wa lungdi ta puwa lungthinga ke ma nei bel zo hi nang ho dinga kum tampi hitabang na hin man sangowa tuni hitana manu hi ton so na kipa ta naman na diu zo hi kumdanga banga ga lai ta pakai pathin Christmas lai ta pathin ibelu chu pathin alung hlei le jing in hi ka su pite ho hi chun lungil ta ke ma aina lam to ho bowin ke ma aina mu a hin ta sa lung gel le ta sa lung tup gol nup chi chom choma aina lam to ho din ke ma ka umpoi ta sa phe a ka hung nani khu zo hi na thupi sa zo ovin nang ho hlat do dinga cross a nang ho dinga gal zo nani khu kapi na ho sangin kapin ni khu zo na thupi sa ovin ke ya dinga hui chi zo thupi em gel pha ovin ta san na ka kom na hin bel ni khu chu ke ya dingin a thupi zoi tunin na ki gun dan ho le nidang laya na chon dan gun ho zo se chu sep thla ovin aji chu keima thu ta le thagawa ata a ei ki pa pi ho dingin keima ka ki pa e tunin keima ta sa ka hung na ni khu kapin na ni khu ho ki pa pi sanga ta san a ke ya dinga ding dat ho chunga ka ki pa zoi aji chu hi chi thil ho nang hon na pu na pa khanga pa na chon dana gela alim mai le sim thu danin mangjong na tam taw vi tunin hi chu ho zo si su tu ding le hiala ke ma lung gel lam ve le lungil lam vi a lungthima ata ta amang ho dinga ke pa na pathinu ka hi ta sa chon dan pa helowa lungil ta amang ho ka ki pa pi sorry ta sa chon dan pa helowa lungil ta amang ho ka ki pa pi e gan tha ho wan hoi ta hoi ta ngai uti gan tha ho wan hoi ta ki choi ho lungpuna ai lam tu ho sangin alung thim ki su thinga alungil ta ke ma ai lam tu ho chunga ka ki pa in hitabanga ai lam tu dinga chu atun sona naman diu chu ka dei sa zo hi chu ningkum gal kho lai ta 25 December Christmas lai ta GMF dai muna pathin lagaw thing thu phunin Christmas message di ta ayung pi chu chu hi chu AP bangbanga ka hinsa ka hinsim la ahin kanam mi ti ho hoi tan gelu ten ngei tu ti pakai pathinin ei su chil jingowe inam sungu i ho bung sungu hi pathin thun ikikal matmut gam taw ve ne hingjing pakai pathin khat se hi ti ita sanowe Jesu Christa ai hu hingpu pathin lami him ki ka palai khat se ita sanowe 66 books of the Bible ipam chi uwe ahi wangin ikikal matmut ovin kui pi na hai adi hitam kui pi na hai pathin lung thai hitam ti hi ikichu thobin he je chun thu dang tampi sei pungi Christmas 25 December ahet ya inenit jingo ahung nei to kelhona tuni ni khwa hi chung chang thwa neu cha holim na ka hin nei hin chu to hana chu
pakai pathin hagau thing thu phunin Christmas message ehung piu kasim thata ni hichi kasim tha na ko na chu imu do chu pi ham itiale iti iniman wa pathin chu analung thailo wa tua iti imon phat wa chu pathin lung thai hitam gal masanga Christmas iman mundanga gamdang namdang mo homan chu chumin ki koitan te e ho ku ki cha te ho bong la Christmas iman danu chu hoi tan lungil tan ngei tu te Christmas akong kititing athupi pena igelu chu sare hom len hom kichip gol si van hoi van pha ki van ding za chom chom hichikal wala chu kitie na price hop na za chom choma ini chi piu hi nge aw ye aphai adi mo hi boy memen pulam til hi ahoi hoi ding hi event no he Christmas imon va len khomi bol va sai ni va ikipa piwi ithano mu vi ai wanga alaigil sunggilam muchin hingjing pakai pathina dinga chu ala sam khat ala dai khat um hi chu in head up pu vi ne hi mi tam pin head up pu ve ke ma jing ta jung kan yawa ki pana ka khu ka chen na hi ta mun chom hi ta Christmas anamang jing ka hi in pakai pathin lung lai lo tam pi in imong do ve ti hi kanamu chi na hi kanam mi te ho 2009 kumchun lamka a layman fellowship anamen hichalaya chun Christmas kanamang khomo vin hi 25 December masanga ki patchun Christmas ni khuting lehin amon anagun ngei jing bangu chun revival came in anaki gungin hu hing na nei lo ho hu hing na thu anaki sei pi vin anaki sei pi in 25 December ni chun ki pa ta in pathin akiwa choi khomen nilha alamin Christmas feast kativin ne hom neu khat kanei vin ki pa ta in brother sister ka kitivin hiti chun kana amu vin e nilha lang zan lang hin how in mona chun video movie ti chu pathin paka Passion of Christ movie hu ka veu vin nu naw chapang ate han ki thailo vin Passion of Christ movie ka ba wa ipakai Jesu Christa ai atho na lai ta sin pa ka hin phau chun koi ma ka kom ka vela ho chu a hi lung lo khat sa am pu ne anu nga nu chu akap thajing ta ne hitia chu pakai pathina dinga min atho na mu ting le kipil ha a broken hearted ti chu alung lai gi le abo ke ai ho Christmas imandano ipi ham hichiwa chu ipia chu kan sei ham tia le wa noi mitin bitang in Christmas is a chom in among movie kon khanin 25 December ni bo hi kai khom na pathin thu ki hil na manova henge ki pani a hi in fish ne khom ne khat don khom ne khat nei chu a kho nai ma ampui ai wangin ai hola Christmas imano hi atam zo hi lagau thulu talowa ta sa pulama ilu sa ta ji wa chu pathin ananung thlei lo hi ilen khom bol dan te ho hoi poi kaneu line Christmas kana mangji vin jan len khom ting le hin wa chaila ke sa in ai ade sana ka len na ti te ho ipiti sa ham na ki heta poin amo chu jing lam kuli bol la ki thanom thei le vin sule choreography za chom ver sana khang tha khang do hon nei ji vin ki ho neu lai di chun o nunga go lang ho chun abang la hindi la po win hong la mo vin lap song in a la mo vin a tot ho jong ju kham pum pum in hong tot ki ji vin heti chun hin kho ani ke mong vin I pasal ho vin I ho lam kai ho vin hoi nang anavet ham ti ka gia la le kanung lai gi len thil tam pi gial do ka nei ne ji chun tu chung igalo hi pakai pathinin ei su di naw le ei sim phat naw ga la hi ti Christmas imandang ba kunin jok aki he chin ta ne hi kanam mi te ho pakai pathin ama ta in GMF day mona ei hung vil naw ba Christmas message yung pi kain sim hatai hi chu hi Christmas message di chat pakai pathinin alung dei lam ta iman diwa adai sa na chu ning kum gal lai ta 25 December chu hi tu kum jong hi amona munin ikigong thei ta po ve ai wangin gala tul hin neu kum ni jong hita in
kum ni lang ahong thing di ta in Christmas ong no mi nyang ki mang thei ta point tu kum be ne khom be nei ki du te ti in iki gung ki taw vin he 25 ni ai lo le date one ni be hin ne khom ne te ti ki ho khun jong ka gu no he nam lam kai ho thu pi chu pi ham atia le tu kum jong he koi ma in pung je isa lo diu hi ta hi 25 ni khat ni bo bo iman diu ama hi na thei cha ki gu ti thu pi chu ki ne he ka su pi ti ho ka ho bung mi ti ho pulam thil ve pu ti pulama a hoi hoi ve pu ti pakai pathin sungil lama ve hi hi chi pakai pathin vet pa chu i bui pi diu hi ti chu ka sei do no me he je chun tu ni hin i pakai Jesu Krista pin ni khu chung chang thu ka hin sei na la jong neu khat ka gel do khan hum kin ni he tu kum 24 hil chit na neu khan ne nge tu kum December date 5 ni in GMF Diamond pakai pathin hagau thing thupun anom kinem he chi ni khu chun ama pin ni khu chung chang thu neu khat hi i hung sei pi le akilomin hi chia chun inam sungwa hoi lo lam ta in exposable kit tawin GMF Day 10 Christmas ni kuman dan jong a hel tawin date 5 ni a hi sa tawi itivin adem si hon gamtin isei tawin he ajlai ka chuneu khat a chainan kan hil chin no min he ichini khwa pathin in thagau thing thupun in hung vilna wa a sei chu pi ham tele tuni ni khu hi keiman nang ho ta sa ka hung vilnaw ni khu chu a hi ati cho na atu tel apin ni khu cho sei na hi chu a hin tuni nang ho mi ham phan hi ve hi chu gu hi koi ma chanam ka sei pi pun nang ho wang ka than do ka cha te na hi ji wa hi chu gu hi ka sei pi na hi ve wai ta ngai ti ta sa anei ki han hi leo chun tunia hi thu sima thu gu ho na het lo di a hin na lagawa nei ki han ta ji uwa ke man hi chi thu gu ho ke koi manam kha cha ko ma ka sei lo nang ho ko ma hi chi thu gu ho hi ka sei pi na hi ve hi chi hi nang ho hi kanam than na hi lo phat chin na dinga hi chi thu gu ho hi ka sei pi na hi bo ve ki chi chap ta lo ham na tu ni khu ke man nang ho ta sa ka hung vil na ni khu chu a hi van noi ka hu in ni khu ka hung na ni khu chu a hi atela apin ni khu chu hi cho a sei pi pen chu tu ni khu hi chi ni khu hin 25 ni na manu chu adi pon tu ni khu na hel du ha ti lo pi cho thu gu hung sei pi ui bu chu me thu gu hi chu a hoi lo lam ta gam tin ni sei pau hi cho ta bang hi bol ji pu te ti chu ka sei do nom pi pi na he thu gu hi aki sial akim aki het chin lo ti na he hi chu Bible a jong ki het chin lo Christmas ni khu te ho hi hanang pi hi jong le koi man het chin lo he 25 ni mo nga pi nge ti chu koi man wa no ya ta san cha te Christian te jo sin he lo he ama phal bi line ni hi ji a chu ki tu thein ni wa 25 ni ki ti hi bo bi ne ani khu cho thu pi poi a jo wa kan sim na ko na chun pakai pathina ra thu pi pen chu pi tam ti chu he su ke ve na thu gu hi GMF dai muna pathin lagau thing thu phunin yung vil na wa thu gu hi ni thum tabang in sei pi vini pa ka hin sei Christmas pakai pathin pin ni khu thu gu chu hin mosi longdam sa thu gu 4 December 2023 ni no in sei pi pakai jesu hlana kuna atholo muma sapin thu gu March 31 2024 lagau thing thu pon in sei pi kit vini ni so thu gu ho hi yung sei pi ipi yung sei pi ham tele ki chin chan hi ta nang ho hi kanam dei than khacha ten hi ji wa hi ji tu gu hoi ka sei pi na hi ve ati hi ji chu chum kwai ki do ten kanam mi te ho pakai pathin ei sudi jingu ve ama ta a o tan e hung sudi jingu ve na he aji chu Bible itni chi pi wa Christianity sa khwai hung umwa ki pa na hi chi Bible in nei wa ki pa na hi inam sungu hi population luckily lak nga be population something ki hin a hi wanga van noi denominational ho za chom zo si ikipam so ke wa ho thua iki kalman mon hi tu na hi GMF den mona pa kai pathin lagau thing thu ni hi cho zo si yong eng su tu hi koi ma denomination a khan pu ne neu khat pathin pakai pathin lagau akun pakai pathin akun lagau vil na hum chun
na do no mo khat na ni am le nei dong win tia hi ana sei ji hin hi chlai ta nei dong na do no mo om le nei dong win ti lai ta hin pastor thang ne khun ana dong kha in a hi le ki ho bung chom min ka ki khano wen ta san chom ka pu wen kui pin ta san hi di hi tam kui pin iti sei da kui pin ta san la kui pin chi pi hi di hi tam ti hi ana do na khat ka he na khat omen hi chia chun thagau ting thu phun chun ke ma nang ho ki sim thu ho bung vila hong ka hi poi ke man ka sim ke man ka sa do ho bung vila hong ka hi chu na ta sa wa hi i ta sa hi ho bung bu cho na hi chin ni khwa thagau ting in ai don bu nau ai ho to hi ai ma ho bung di ki sau ai ma ho bung chi pi hi pathin lung de hi ikiti wa ikal mat mu pau hi pathin lung lam hi poi ya chu hi chlai GMF de mona khu pakai pathin kidang ta o ta inam piu hi koi ma ho bung tupum lo wa ai su to wa ai su chilwa ai ko hi chi ai ko na het phim na dingwa chu sai lang khana gala su sa hi chi gal hi pakai pathinin na ho na mi te ka ko na hi ve ati hi achu ti ele gal hi pakai pathin khuna ameta pakai pathin thailo asu thip thei ding dang ampot inam piu atung do ding jong hi koi madang ampoi pakai pathin thailo atung do ding koi ma ampoi ti hi kichin chana ki mu a inam piwin ta sa la gawa dam na inei thin ti wa mi tam pi hi chlai GMF de muna ho pakai pathin thopi dung zu ya tuni san ya taw na mei ki ti jinga he ti chu kanam mi ti ho ko ma Christmas chung sang thu ka sei na chung chu na ka hin sei be kin hin tin pakai pathinin inam sungu I ho bung sungu I op hum bangin ei op hum jing taw han ka ki pa